Nokni manwi rok mungsa bo tongo na bo phalbai. Nai rimani. Tamo se hamri maya. Nokni manwi khunwi rok ma phalbai. Sabo chubanai tongmungno omo hai bini chaya chuya jorao. Kebo khoroksa mwtai Kaitor Isor Bhogoban hai khe chuba khangkai. Abono Bhogoban wngnai. Jamisora Marak Parani bukhuk Usharani Dangsu bisa romwi sakhamya thongaro klaijak nok nukhungni je tongmani bebakno phalwi naibaikha, hamriwi manliya bwsa khoroknwi lekha swrwngwi tongjao, khoroksa rwngremba o swrwngwi tongo tei khoroksa rwngrem chisa o swrwngwi tongjamani. Bupha bihikno naimang naimangno bwsarokno bijaprok pai rimanliya. Tabuk kha gwnang tei maya gwnang lukurok khairogwi chubajak khe se kaham sakham nogo tlangwi mansinai tei bwsarokbo lekha swrwngwi mansinai hinwi chubachu sanjakha takhuk John Dangsu. Borokni account number wngkha 809301218678 tei IFSC code wngkha PUNB0RRBTGB. Kebo khairogwi tongkha hwnkhe borokno kha kuar khe chubalaijadi. Nokni manwi rok mungsa bo tongo na bo phalbai. Nai rimani. Tamo se hamri maya. Nokni manwi khunwi rok ma phalbai. Yang yang twlangwi rwgwi mani. Aro twlangkai bo hamya, aro twlangkai bo hamya. Je tongsong le abono phunugwi naikha, abo twlangwi naikha je tongma swk le. Tabuk le kwrwi kha. Khuksong, chwng tini haino hai North East Tripura habanokni bwkhaktwi khwlaiwi ma phaijakha khoroksa bukhuk bisa romwino sak hamya thongro klaijak. Nok nukhungni manwi khwnwi bebak phalmani yagulo kwbangma sak ham nok rogo naijakha, phiyaba tabuk khai tai nainani phan kwrwi, rangkhok puisa kwrwi chukjaya hwnwi borok chwngno koktwma rohorjakha. Kisa phaiwi social media ni bwkhaktwi khwlaiwi hasteni kha gwnang, maya gwnang lukurokno kisa swk ani o hamya sakchuya jorao kisisa swk da phunugwi bwkha kaham kha gwnang lukurok chubawi kubuni sakham nok rogo da thangwi kisa chubachu manjano hwnwi borok koktwma rohormani bisingtwino ang phai sokpaijakha mo 48 Koromsora ni bisingo khopjak Jamichora bisini Marak Para hinjago. Phaidi chwng twrwk twrwk khlaiwi chwng borokni nok nukhungo nailainai o sak hamya tai bini logisong chwng obo bo khwnai mankha, borok kamla khaisa jao wngya khe ba buini thani mula khlai jao. Khajani takhuk tei bukhuksong bwsai chwng jokhon oro nok nukhungo phai phuru mokolni mwktwi chakliya aswk khaino kapjak. Kha kapma phaio. Aboni bagwino chwng tini o mangpilini bwkhaktwi khlai hasteni kha gwnang maya gwnang lukurok i bwsaini kapmani mokolni mwktwino borok omo hai jora chaya chukya o sabo borokni o mokolni mwktwi borokni kapmani dukhuno sabo khairogwi khoksa khoknwi chubano abono borokno naisinglaijak sabo ba bwkha kubui hamjakma kwrwng phaino. Phaidi chwng obo borokni khuktwi khaino chwng khwnaina halaino bo jorani simi sak hamya wngkha bwswk bisi romwi thongoro klaijak chwng twrwk twrwk borokni khuktwi khwnaina halaino. Mono sak ham nogo thangwi naitugwi borok no chwng khwnai mankha suri thangkha hwnwi ang haino hai borokno rwktharwi no phaikha bongni nok nukhungo. Phiyaba i takhuk belai kheno kha khamjak, karon chwng borokni jibono borok wngwi phaimani yagulo nok nukhung khana nango. Nok nukhung khamani yagulo bwsa khoroknwi bwrwi tongjao. Bwsa bwrwi khoroksa taklai pass wngwi 11 o porijao. Na tuition na school o rohoman boirok pai rimanjaya hwnwi mokolni mwktwi sokorwi kapjakha khajani takhuk tei bukhuksong. Khoroknwi bwsa tongo, khoroksa class 5 o porio. Tabuk na bumano nainai, na nukhung chaloknai, na bwsano nainai. Uanamao kwlaiwi kwmang chajak. Tabuk paithago obono i hasteni kha gwnang, maya gwnang lukurok tongmungno bini i kammani mokolni mwktwi kwlaimano kebo khwnawi khairogwi khoksa khoksa khai phano chubajak hwnkha khai kubuni sak hamnok rogo thangwi abo bai nainai hinwi uansugwi tongo. Tabuk i bini chaya chukya aswk birman thongoro kwlaijak jorao sabo khwnanai, sabo chubanai, tongmungno omo hai bini chaya chukya jorao kebo khoroksa mwtai Kaitor Isor Bhogoban hai khe chubakha hwnkhe abono Bhogoban wngnai. Bo palmaya tabuk nasingjak i hasteni kha gwnang maya gwnang lukurok sabo bacha phaijano abo se nasingjak. Khajani takhuk tei bukhuksong norok tongmungno khairogo. Bini khorangno, bini mayano, bobo khoroksa borok jaba. Sabole kwthang tongna muchungjaya ba? Au, tini bo sak baithang le nainani phan kwrwija, tongmung norok khairogwi chubakha hwnkhe se. Norokni chubachu bai se bini logi songno kubuni sak hamnogo twlangwi mansinai hinwi mokolni mwktwi sosokorwi kapjakha, norokno koijakha, norok kebo bini khorangno khwnaui khairogwi bini mokolni muktwino khairokjak kha hwnkha ba bini account number rok chwng nanai. I video ni screen o borokni account number rinai, norok tongmungno khairogwi chubana muchung kha hwnkhe norok chubai mano. Chwng nugwi mankha bini mokolni mwktwi kapmani khorangno khwnaui yang sak hamya bini logi song mokolni mwktwi sokorwi kapjak. Puila o phaiwi chwng oro bini bwsa bwtwi rok kapmang kapmang no tabuk nokni nokhorwi thangkha. Mokol mwktwi mangsi sokolaijak khajani takhuk tei bukhuksong. Boyos bisi yakho 35 years. O jorao tabuk nok nukhung naikolwi bwsa bwtwi rokno naikolwi tongnani jorao der bosor hai kakha hino. Kwrwi kha bebak manwi khunwi phalwi. Chukjaya nukhung buini nok nukhungo mula khlai chajao. Na nok nukhung nainai, bwsa porinai na sakni hikno nainai. Bwsai sal brumno kamang kamang tongo hwnwi chwng khna mankha. Khajani takhuk tei bukhuksong i chini bukhuk, chini bosongni i bukhukno norok khairok ang kai. I video ni screen o borokni account number rinai. Norok je mantwi kha gwnang maya gwnang lukurok. Oro kuno dhormo nangya, nini politics nangya, je kuno borok phano wngthung, je kuno dophani phano wngthung, norok khairogwi chuba laijadi. Aswkno chwng o video ni screen o borokni account number rinai. So, ekar naitongdi North East Tripura habanogo. Hambai. O dara tabuk nini je logi song sak hamya kwlaimani bisi bwswk romwi ongoro kwlaijak? Bisi bai, bisini bisi wngkha abo. Der bosor kwlai khna ang yang yang. Twlangwi phunugwi mani, ani nokni manwi khorang joto pai bai kha. Abono twlangwi phunugwi yang twlangwi bo hamya, yang twlangwi bo hamya. Yang nije khaile buini oro ma khatijagwi chanani. Tabuk le nogo kunu phano kwrwi kha. Aswk doctor rogo twlangwi phunukmani, boro boro twlangwi phunukmani. O rogi kheno hamya. Tak bosno haino wngwi tongo, tak base bario, base bario. Tamo rok khlai chalaijak dara norok? Buini oro rok kam khai chalaio. Hajira rok. Bwsa bwtwi rok khoroknwi chika? Bwsa bwtwi rok mangwi tongo ani bwrwi ma. School rok, school rok pori tongo, aborok phano ang boi phano ri maya, private phano pori ri maya. Bo class o pori dara bwsa rok? Masa 11 o pori taklai pass wngwi. Masa khai five o. Aboni tuition phano pori maya. Tamo khai sinai ang. Oko tabuk nini logi song, nini sakni khurini logi song je hamya wngmano twi dada, nwng hasteni kha gwnang, maya gwnang lukurokno chini o mangpilini bwkhak twi khlaiwi nwng tamo koinani muchung dada? Dara, abono kisa jodi no ma kaiya bo kisa suk chuba gari ano. Kono digi ma yang tongha. Tamo khe ani rugi rokno hamrinani ang. Puila bo hai wngkha dara nini. Sak hamya wngmani abo pacha. Lumui, bokhorok rok sawi, bokhorok rok ni himjagwi. Aboni pore barimang barimang bohok rok sajagwi. Aboni pore khe barimang barimang tak phano bari tongo abono yang yang phunuk rikha. Tobo to hamya kho, tak phano hamya kho. Aro tak khai bahai khe le ang abono bahai khe tamo khainani. Doctor rok bai khe tamo bemar hinwi sajak? Doctor rok bai thangwi phunuk kaiba borok bo kunu se sai maya, pressure rok wngo, pressure ni bagwi wngo, amtwi se sao. Kunu romwi maya ta? Kunu romwi maya. Kubuni doctor kaham phatar haste rogo twlangdi, baire rogo abo hai rok da sajak? Abar sale sajak ang twlang maya rang puisa kwrwi hinwi. Ang bahai khe twlangnai abo sitwi phuru abo thwirokmung sitwi tongo. Oboni swkang rogo le kubuni sakham hospital rogo twda twlangjakha? Twlangjakha. Aro rogo bo, aro rogo kunu rugi romaya. Aboni pore khe yang bo twlango, yang bo twlango, hai khe yang le paisukha, kwrwikha. Tabuk khai nogo, nogo mangkhlai tongo tabuk kha, rang puisa kwrwi ma. Dada je sakham yangnai umor bwswk rok kakhana? Umor bini 35 rok kakhana. Aswk to tabuk bwsa mangnwini buma. Omo parani mung tamo hwnjak dada? Parani bumung khe Jamisora Marak para. Bo block o thupjak obo? Monu block. Hai se wngwi tongkha ang tabuk dara, ang le kunu phano buji maliya tabuk. Wanama kwlai nwng tak pal maya ta rang puisa sago nainani kubuni sakham nogo twlangna phano. Sak chuyani bagwi wanajak ta hai se na? Tei bo tamo kaisinani ang khai, hai khai khaya khe ang le, wngla kha dara. Oh, nwng chuba nai kha di. Ang le kunu phano buji mano, tobo kunu phano siliya. Khai chanai borok saichung nogo. Tamle khai khul mannani tabuk. Yang bo bwrwi mang bwsa bo mangnwi. Kunu phano khai manliya, ang phataro nogo kha nogo kwrwi, nogo tongkha phataro kwrwi hai se tongkha. Yang rugi de nainani, nogo de chanani. Kunu buji manliya. Au, khajani takhuk tai bukhuk song. Chwng thik takhuk borokni nukhungo phai sokphaikha. Phaiwi khwnai mankha bini khuirini logisong. Belai kheno serious kwlaijak, belai kheno sak hamya thongoro kwlaijak. Phiyaba khwnai mankha borokni nok nukhungni, borokni je mansak manwi khunwi mal mata rokno phalwi, je mansak kubuni sak ham nok rogo twlangwi naikha. Chwng obo bo khwnai mankha, hoito chwng bini khuktwi bo peplai manliya, belai kheno mokolni muktwi sosokorwi kabwi tongjakmani bini kokthairok phailiya, bini khuktwi chwng chaitokha khwnanani, hai phano bo sanani pokkha tai bo sawi manjaliya. Borok kisa swkangno Monu sakham nok